¿Por qué el estómago hace ruidos cuando tenemos hambre? Seguro te ha pasado que justo cuando todo está en silencio, tu barriga decide hablar más fuerte que tú. Ese sonido tiene nombre científico: borborigmos. Lo que ocurre es que tu estómago y tus intestinos nunca están totalmente quietos, incluso cuando no has comido. Siempre están en movimiento gracias a un proceso llamado peristaltismo, que es como una ola que empuja los alimentos y los jugos digestivos. Cuando tu estómago está vacío, esas ondas siguen trabajando y lo único que tienen para mover es aire y gases. Y al chocar contra las paredes del estómago, producen esos ruidos tan peculiares que todos conocemos. Además, cuando tienes hambre, tu cerebro le manda señales al estómago para que libere jugos gástricos y aumente esos movimientos, haciendo que los sonidos sean aún más fuertes.